Pemirsa, Komisi Pemilihan Umum Banjarmasin melakukan silaturahmi dengan PLH Wali Kota Banjarmasin di ruang kerja Sekda Banjarmasin, Jalan RE Martadinata, Banjarmasin Tengah. Kegiatan silaturahmi ini bertujuan untuk menjelaskan mengenai hasil keputusan Mahkamah Konstitusi terkait digelarnya pemilihan suara ulang, di mana KPU telah menetapkan pelaksanaannya pada tanggal 28 April 2021 mendatang. Komisi Pemilihan Umum Banjarmasin melakukan silaturahmi dengan PLH Wali Kota Banjarmasin, Drs. Muhyar, MAP, di ruang kerja Sekda Banjarmasin, Jalan RE Martadinata, Banjarmasin Tengah, tengah hari Selasa 30 Maret 2021. Komisioner KPU Banjarmasin Muhammad Taufikur Rahman, wayah ditakuni Prima TV, menyatakan kegiatan silaturahmi ini bertujuan untuk menjelaskan mengenai hasil keputusan Mahkamah Konstitusi terkait digelarnya pemilihan suara ulang atau PSU, di mana KPU telah menetapkan pelaksanaannya pada tanggal 28 April 2021 mendatang. PSU tersebut nantinya, ujar Muhammad Taufikur Rahman, akan dilaksanakan di tiga kelurahan di Kecamatan Banjarmasin Selatan, yaitu Kelurahan Mantuil, Basirih Selatan, wan Murung Raya. Sedangkan terkait mengenai anggaran pelaksanaan PSU, ujar Muhammad Taufikur Rahman, dananya masih tersedia di KPU Banjarmasin, sehingga partisipasi warga dalam pemilihan suara ulang sangatlah diharapkan. Ya, jadi tadi kita sudah bertemu dengan Pak LH Wali Kota Banjarmasin. Kemudian kita berkoordinasi terkait kesiapan pemungutan suara ulang sebagaimana putusan amar Mahkamah Konstitusi itu untuk wali kota ada pemilihan ulang. Nah, kita sudah menetapkan, menentukan jadwal itu estimasinya insya Allah tanggal 28 April hari Rabu atau pada saat bulan puasa. Nah, kita tadi sudah koordinasi membicarakan kesiapan-kesiapan kita baik dari anggaran, dan untuk anggaran sendiri alhamdulillah kita untuk dana sisa yang ada kemarin di INPHD itu juga sudah cukup. Nah, kemudian untuk teknis-teknisnya nanti logistik sedang kita siapkan. Kemudian kita juga nanti akan melaksanakan sosialisasi kepada daerah-daerah yang akan di-PSU, tiga kelurahan, yaitu di Kelurahan Mantuil, Basirih Selatan, dan Kelurahan Murung Raya. Nah, jadi harapan kita nanti masyarakat yang kemarin walaupun sudah memilih, nanti pada saat PSU ini juga dapat kembali menggunakan hak pilihnya di TPS. Muhammad Taufikur Rahman pun menghimbau warga untuk kembali datang ke TPS untuk memberikan hak suaranya pada pemilihan suara ulang nanti.